¿Sabías que la icónica Demi Moore perdió no uno sino 2 dientes? Increíble pero cierto. Y no fue por caries ni un accidente desafortunado. Fue por bruxismo severo, sí. Ese enemigo silencioso que se activa cuando el estrés se apodera de nosotros. Imagina esto, el bruxismo desgasta tus dientes poco a poco, los afloja y en el peor de los casos, los rompe. Así que, si pensabas que el estrés solo afecta a tu mente, piénsalo de nuevo. Demi incluso tuvo que recurrir a dientes temporales antes de recuperar su brillante sonrisa. Así que recuerda, el estrés puede ser más destructivo de lo que crees. Cuida tu mente y, por supuesto, tus dientes también.